Suayan. Allah maratok rasuayan no ya ba'o nan maratok baibo ibo nan maratok baibo ibo Mandea ambek bajalan yo mandea kami nan sedang basang saro kami nan sedang basang saro Iko la masa sawali mantu oya ba Kasabengo baresa cupa Kasabengo baresa cupa Bedoko indah banan kandung oya maoi badan tajelo urang maila badan tajelo urang maila pandang lawi-lawi jua gunung dan pandang yo balalayan usah disabui lai sabui jua badan di dalam bapa rasayan usah disabui lai sabui jua badan di dalam bapa rasayan sadang balana tarang jalo kunun ke udang di tapi-tapi yang sedang dun sana jelai tak ibo kunun ke urang lay bakuliling sedang dun sana jelai tak ibo kunun ke urang yo bakuliling janjang raba pintu basah mande dan imbau indah babuni buah rato ba itu bana lay kuntong kami jatuh ke dalam lay buah rato ba itu bana lay kuntong kami Batang kape bati
musim pabilo kok lai kacarai malang yo badan tahun mana musim pabilo kok lai kacarai malang yo badan kalau kabuang baka buang kabuang tanpa tarana lai pandagian tidak mau pe kepada untuk suratan sudah lejo janjian tidak mau pe kepada untuk suratan sudah lejo janjian